uyaqhubeleka nothi thina sithini simbukele sisonke izandla. Hallelujah. Ithi iBhayibhile ke ngoku uSimon the same Jesus ithi iBhayibhile waye dehydrated. Umnozalo uthi dehydration udinga amanzi. Kodwa lo muntu ukuphelisa unqamlezo ibe nguye lo uthi wena wathi Yesu nyathela apho ndinyathela khona. Uyenza njani Yesu lo nto wena? Kodwa nguwe lo sengxakini. Because why yayazi uYesu assignment yakhe notata wakhe. Holy Spirit was there interceding for the Son. Because uThixo wathi entroneni yakhe ubuthixo bakhe wadela uThixo wadela ubuthixo bakhe waqedika. Ithi iBhayibhile in the beginning there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ulizwi yena ngokwakhe wathi sawuthuma abantu kwiZaya wathi thuma mna wabona amaqhapa segazi. Kodwa uYesu wathi Simon nyathela apho ndinyathela khona khona ukuze ndingabuphi ubuhlungu, khona ukuze wena ungabuphi ubuhlungu. uYesu uyenza njani kodwa nguwe osindwayo? Yesu nodlala. Uyenza njani Yesu lo? Ithi nguwe osindwayo nebhedi. But uthi nyathela apho ndinyathela khona. Hallelujah. Because kwakuba secret between yena noThixo. Hallelujah. Hey, Nkosi yamjonga man. Yabona? Xa kusokakhulu apho lena. Kwamukhathwa icacisa. Wathi ithethe lesitaya. The price is paid. Ngexesha ithi iBhayibhile eprofesayo uIsaya. Ithi ngemivumba yakhe saphiliswa. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. 39 mivumba. Hallelujah. Praise the Lord. It was shattwa ngenxa yesihloko sethu. Jonga elakhasi eliana lalizidollars and pounds and rands. Ikhasi lika Yesu lalingaphaleleli only to pay our sins. Kodwa sasithenga. Hey, waba ngozakuzako. The new mediator. Wathi bakhe emhlabeni kwakubuza umbuzo kwicabinet yamazulu. Kwathi sawuthuma bani na? Wefizwe wathi uThixo the Son of God wathatha the form of a sonship. Wathi thuma mna ngoba wathi othoke ezantsi kungamaqhapha ekhasi emhlabeni kwakugcwele isono. Umhlaba uyancwina. What thina the body of Christ, the head, which is Christ. Ngoba thina siumakoti. Jesus. Siumakoti Jesus. Siumakoti wamandla. Wathi uYesu in order kubekho ibandla kumele kuphume nokum. I will cost because the misery yakho is your ministry. Izinto ngena kuzo zizinto ozasifundela abantu abasemveni kwakho because you are writing a book. There are people abangafundi iBhayibhile. Some of them they don't read the Bible, but when they look at us they will know what is in the Bible. Jesus. Come on, Josie. Abantu abangafundi iBhayibhile kodwa xa bebona thina apostile bathi lo ekhona useza bakho ayedlulile apha enyembeki ndikubani maningadluli. Your misery is your ministry. We are called to komsebenzi noba siyapersecuthwa. Ithi iBhayibhile eKorinte sikhahlelwa phansi kodwa sithabalali. Hallelujah. Your misery is your ministry. Noba siyathukwa kodwa sefikile ndaba. Noba siyakritisizwa kodwa sisukile ulingelelo. Wathonye umkhonzi sesiz enemy yakhe izombulala. Ithi iBhayibhile wangena elekona uthaba kodwa wathi kungcono ndifele phasi kwe. Wathi kungcono ndifele esibingelelweni. Hallelujah.
wathi kumbono ngifele sibingelelweni. Hallelujah. I will live here. Noma izinto zenza njani, whatever it takes, God, I will dwell in the house of the Lord. In the Bible, in the book of Psalm 34, in the Banana 27 verse 4, what in the Galandonye, ndifuna yona uba ndihlale endlini kaYehova yonke imihla yobomi bam mpostile, ndiphikothe ubuhle bukaYehova etempileni. Siyaphikothwa noma bayanqile abafowethu, kodwa sibathuki. Siyaphikotha ubuhle bukaYehova etibhayibhile. In the Romans chapter 8 verse 28, with all things work together for good for those who trust in the Lord and they are called. Sina apostile asiyindawo